ongasekhoyo ke ngumdlali webhola uSenzo Meyiwa ndikhe ndambona ke etrenda kuTwitter xa ndithatha ujonga uba hayibo kwenzeka ntoni noba kukho into entsha, kanti utrenda ngoba uKelly Khumalo uye wenza ividiyo wayifaka ku-Instagram wakhe ke ethetha ngotshintsho olwenzekayo. Khanike nizimamelele ke uba uthini uKelly Khumalo nale nto imenza abantu ke baye bathetha ngaye. Ushintsho selufikile. Change has come and it's happening rapidly, and it will feel like you've lost control of everything simply because it's no longer in your hands. You are not in control. You never have and you never will. A lot is happening. It's going to affect a lot of things. Relationships that are operating in a 3D are going to collapse. Everything that is happening in the 3D is going to collapse. I've said this before in abantu bacanti ngiyahlanya ngathi yonke into fake izophela yonke. So it's happening now, and what's beautiful is that we are in the final stages. Hence, it's happening very quickly and very heavily. We're going to feel it in our bodies, like we will be physically challenged, emotionally challenged, mentally challenged. The cars will break down, and relationships will no longer work. Like specific relationships that you aren't supposed to have in your life will no longer work. So the best thing to do at this particular time is to allow everything to happen organically. You do not force things, you do not assist things, you do not resist. Because when you resist, you are denying or delaying the inevitable. Change is here already, it's happening. It has been happening for months now. So we're in the final stages, so you can't stop it. It's here. So it may feel like it's the end. It is not the end, it is the beginning. Njengoba ke nimva uKelly Khumalo ethetha ngoba yonke into eyifake ngoku sana izovela lubala, imoto omntakabawo zizawuthi break down, i-relationship that are not meant to be zizophela. Abantu bona baye bagxila kwinto kaSenzo Meyiwa ababinaxesha layo yonke le ayithethayo uKelly Khumalo eba kukho utshintsho oluzayo olukhulu. Abantu baye bathi hayi ngoku sefuna ukuthi Senzo Meyiwa the entire country. Niyazi ke mose uSenzo Meyiwa wabulawa, so xa bethetha ba ufuna uthi Senzo Meyiwa the entire country bathetha ukuthi ufuna ubulala the entire country. Omnye ke wathi she is the dark cloud which has been looming for a long time. Senzo Meyiwa's spirit is tormenting her. Wangena ke Nobizwa Monica wathi the same dark cloud for Senzo Meyiwa. How can SA not have dark cloud when we have unresolved cases? Wathi ke Anpity Black African, while she has been ignoring the one looming over her own head for years, please spare us. Caba uthi naye sana unalo ilifu elimnyama. Wala ke Alex wathi no girl, we have been under that cloud for 20 years. The tornado is coming. Hayi mabanga soyikisi bethunani. Uthi ke na ke uMafungwa she must be talking about herself. She's the dark looming cloud. Hayi nibethunani. So abantu abafuna ukuva ke ngalento ethethwa ngoKelly Khumalo ilifu elimnyama elisingqongileyo eliza nokutshintsha bathi nguye ilifu elimnyama, bathi this dark cloud is also targeting our bank accounts. Yabona this one I can believe shame. Hayi jonga kusibekele kwi-bank accounts zethu. Ityala likaSenzo Meyiwa lisaxoxa bethunani. Abantu qho uKelly Khumalo esenza noba wenza ntoni bahlale bemkhumbuza uba kwenzeka ntoni kuSenzo Meyiwa, ngoba kaloku uSenzo Meyiwa wadutyulelwa okanye wadutyulwa kokwabo. Khanitsho ke bethinani nina nicinga ntoni ngale nto ithethwa ngoKelly Khumalo? Niyayiva le change yenzekayo? Uthi sele ikwi-final stages, umntu must not resist. So mazithi breakdown, bazithi breakdown imoto maziphele baziyaphela i-relationships, kodwa ke noko sele sigqitha. Enkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. uMamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.